أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين Combo Shout Youth Forum ngal kontong Paitula Al Maghrib Forum ngal kontong URR Basse ngal kontong forum oning sifo APRC chapter ngal kontong Fawaka Tombo Jata ke kendo nge kontong ila executive o molu Babin Mansa nge kontong Equatorial Guinea ine jatiyol badingol bading gambiankolu sana demba sifo ngal konton sunkaro asibiti kum folo bi minu bebe sunding ngal konton hani minu mantra sunding ngal konton banko kan ani banko e bandra dinata non ko gambia dingol lam alhamdulillah rabbil alamin mbela moyro la forumol la mbela moyro la forumol la mbela moyro la forumol la mbela moyro la fanan social media badingol bading kambian ko dumbe diamo kan fanan social media to nga social media la fanan mbewle la moy kan nu fon tata sele kumo kan mi alon ko mofula olle be nyola doye do kol barbutun itolu wallahi ha manke ko onsirta ke tol fo me tolle mutano par momo ka odila mo yobal nambe minula idum minu fanam bo wala ni yam mo yibal na ko mbe tolle la sana demba sifo onko nte mantra diaspora mbe gambia janni bir kama kumanda mara banko gonjur chef banko sifo chate ko no jam badin gambiankol wo formolu social media mbe o lela moy kan min fango be atinna mbe kumala wo formolu walla wo social media to ngakkumol le moy mi yalon ko ibe nakan solo sande na kuolem abala fa warta baate solo sandem dingol solo sandem wululalu solo sandem badingol solo sandem terolu solo sandem kukenyolu bringa solo sandem tewfo onko woto alama ne manen kafara kalaye badim gambiankolu niaji ni mo fata bade fo mole hormo natiji afo kan roy ko suturaro akulere dolda kono foka foko bade ka bunya nati frela topotoro nyato fo kata bade kunyalto iko bunya kanto suturaro bade ngambe ko selamo hakilo la bag surtout solo sande na family solo sande terol solo sande wulu nyolu solo sande kuke nyolu ayali tujanne solo sande be man solo noto ala mane man kafar kelale aye badin gambian ko solo sande ala fa nte sana demba ko oto solo sande man to sutuarinde bawo bri ko bade bin tata fo nga bade nga hormo samba kumanyato dolu tata fo ibika fo no badeo e ka fo suturaro e kare badele sai modul bi ko fo no e ka fo ko e kare suturale bri mushilme fule landi molu nyaati lo ngala ko ala ku ken dolu nga wolfo pour nyin kamala balu wo min be balu to lamde ise yakala ala jawmalu wole tuji ada jamao kede bar ni aje ko ngol tuji Allah subhanahu wa ta'ala le wofade furewla jawmalu ngawol tuje hanni yalo tuje ala kende malu alifo ale ta sutura dolbi ka wala fono dolbi ka fono alita bade dolbi ka wala fono ko alita sutura ni wo mari la fanim bite mam sinme furela mo wote am sutura de al sella moy hakilo ba ke sana dem basifo solo sanden sa ko ala molna terolo na ko kenyolo minum ayeto dunya balwoto jam
ali buka dua solo sande andu sabanto na ko dia min to ko wala nyante ka dua e man ta dua kan ay parce que nyimmi ye nyindo kol kay tan dala ko al kam minke solo sandeng al kam min fo formol kono akay ko al manyina ka wofo wo kay ngamuna fo akay ko al ka fo solo sandeng ya famfa wo kay ntema wofo TRRC foyte ma wota la moy akay haninte nga moy tella akay woto teman TRRC la moy ye nyota nyina foy dunta ka nyonen min folo e kol ke nyin dongo tata fala telephone off aya kol ko teke akay ko ni hante manyela telephone fala imagine mbe kol kan yafa ni don kan tema la fekay ne diam akay ndum be ko kanne banko bele be nyim moy la ni la en kacha ite fon malon ko nyimbe ten nenkan ikoy kawle ta ke banen ite koy kawle record pour ya janjande malon foyete mari yele miro munati aya kuntu ya kol ika faye ko mbe kol la parce que inka record le idumba janjala gambia be ya moy adu ite ba kol kana be nen na be ba nen ite fanam ba nen na ite kawol tay ka janjandi ha malon ila wo miro male mune mira woto parce que nte sana demba sifo momo mba kol ka kambane nte to wo janjan la ni mol se wo moy nte fo banen kan moy nka pare ko ka kol naya of nga kol wo nin kol tema mbe nyole samba kan wo solo sande na kola fon ka nyo bane parce que yake banen ne ka bane ha ite ka wo janjandi ite min be kol ke kam foy ka fo nyendo ko ambe kol kan ni late fanna muna ne mi halima hanna tiberke atul mu fulo be kan ne jamal fi sata jamaati foyta ka sapo nyina ko mbe kol kan ne mba janjandi lale ite banen kam e bo wala janjandi la ikete banen kuma kam minto ite koy kastapo wala koy ba kolla dia kuya ina eta ba ma hanyi ite bo ko janjandila ko solo sande na saya atul ka nyota wala solo sande matwa solo sande mantra almantra solo sande sutura kan ali amal ka solo sande la parle ta almantra solo sande sutura kan solo sande almantra sutura kan solo sande badi wala se wo lonko aliman imantra albadi on sutura kande afreo miela ala fanin bitem solo sandem freo miela nin tonya ya jamele solo sandem fa fo ya jamele solo sandem de mala fa nin tonya ya jamele solo sandem fa fo ya jamele solo sandem da mala fa ban badin gambian kol solo sandem fata UDP kolle la koto solo sandem fata bankola kolto solo sandem fata patela kolto bar silan halbi solo sandem badingol badin gambenkol e jumale muta solo sandem fato ni saytandi banko bela ko tonyano solo sandem karla yafa para be foka na ko ya jamila fa amman koyno hani bi ma koyndi kilim fulan jango solo sandeng ala dimbalu ye jumale ke ministati ye jumale ke place be place to nyin kamala ka solo sandeng nyaajo bawo solo sandeng ko afata bankole ko solo sandeng fata UDP le ko solo sandeng fata Ousainou Dabole bar woni bi tema solo sandeng amantra suturarinde albe solo sandeng lankene makande albe solo sandeng freo ngaybe kande solo sande na badi won malon foy senyi mo alkan na kumo moy ni jul na kumo la moy ni jul alkan na kumo la moy ni jul al na kumo la moy ni akilola i mantra solo sande nganya ndikande be solo sande ngaybe kanne multa mantra ngaybe kam fo UDP ngol ba momi frebe alda kono lolu ñi ñong for nyama fon tata moy côté ke baye sankare fanan lota solo sandem fanya ye kodo min di solo sanden pour ye wuli itolbe tuba do wato men
solo sanden fana badin gambian kulu especially UDP kulu abe fokam fonya minna o tala haklo to kisiri ba be koendo ka be nondo ke Allah subhanahu wa ta'ala dam malaka be koenda abuka no bar billahi na pasta wala jowo jonne koy ba be konde ba be nondo jowo jonne koy ba be koenda ibabe no adum momo kilete man Allah subhanahu wa ta'ala ndeman karande mbeddi amakan tumando karana be moylal aliman solo sanena saya billahi bimbe tembo minto birin dunia baya wulu atala ma soye momo tanya isaya nya aya dandil ay dul taya nya ke mole be fala ay dul saya nya ko bambole be mutala ay dul saya nya ko jabu jatolle be domala ay dul saya nya ko be janna pleno kono ay dul saya nya ke ko dimbale be janna ay dul saya nya ke bala kono nyele be wol dul kono ay dul saya nya ke santole be kanana wol to boy atala maso momo sa nyala kala atala maso momo sa nyala kala wo sa ya nya kitindi ko bebe atala maso la bulo kono ni hada ma dingo kaka wala kitindi woto hanabi atay ala da bondi jel je badin gambian ko sa ning atana ko solo san ne fata mole afa atala ma so nyanta min kitindila atala ma so la kitindiro to jongol le koy ka woke duniya jang alimira bakade wokon hani bi solo san sa nyaman koy no nteden tema amon koy to nyaako to folo UDP ko le fama be loren ko tanke binamur na ko tanke ko ka solo sa sandena sa nyala sile ibole be wanya rola ibole wanya rola fo nin atanon kon kanyim moy sayin solo sanden sa nya ha oto ya jamen tije damati jede solo sanden sa nya ning molu dunta ko kono bake kisi roto be bake billahi wallahi tallahi solo sanden sa nya ya jamme dati je woto alimira nte sana demba be sirin si fo jang nin konton tan kana si mawla mira mulbe fal dam foto jene ka ko do kintene ka fo ngata man sa walin nga wuli nga kam fada itande mansala atul be janatul ne manna bala le ko do kinan ale odum te bulo kono nte fana wulta wol nyama ngako ngulo man sakan hani pado tente bulo kono afala takiluna ntin hakilo tulaba UDP ko man to solo sanden cutura kan ibe solo sanden ngaybe kanne solo sanden baadon nyanta wolon nale solo sanden terol solo sanden baadi al ko ke nyol bay sankara nyol mi yalon ko ni solo sanden ko beleke ni neta bay sankara nyol la moy bi kamin fo solo sanden sa ya nyaato badin gambian ko je billahi wallahi tallahi solo sande mantra suturain silam nte sana demba fe am fe solo sande mantra suturain alibe solo sande ngayberine aliba ngayberine de solo sanden na wulu nyolu solo sanden terol ni solo sanden ku ke nyolu al nyanta nyi non al nyanta nyi hakil tula ko UDP ko lu iman tar solo sanden chuturaring ibe solo sanden ngaybe kan afre me lano badin gambian ko especially UDP ko solo sanden fanim bite man to ne ma moy ale solo sanden fona wulu lalu ninga la wulu nyolo na wulu dum la yeke minti ali men temam fasare fenje jale minke wolla ha fo solo sanden da male mo atala man so ma minfa
solo sandin da malo moto min fata ala mafa solo sandin da malo moto ba min fata hani annata ko altala manso ya lanyini mole ya fa hani bi altala manso mafa adu ala kilewale momo sa nyakala solo sandin asayanya ani mol dema ba min fata atalla man so e be sayanya la ke bela yes no solo sandin da mama fa dunia kono jam demonstration kono gambia jang solo sandin da mama fa demonstration kono harno ñu be fata demonstration kono jande bar wallahi ning atanon ko mbeng hakil touring wol fure be laare ne de wol fure o manta wanci kam moli nengoto sako APRC ko fa nengoto sako pate ko tangol nengoto UDP kolu ala hakilo to UDP kolu e bar UDP ale ma sibo kala UDP bay Sankare be min fokan oduyol to be birin kunun kata kunun ko me min lamoy kam bay Sankare be min fokan ñi solo sanda saya ñaato woto ning ayatara non ko aliba be kesi la akko tan la kalba be non dila nte sana demba sifo solo sanda saya ñaa ning alkal dunta kotengal be sabat bariya talak po ka wota kal ka wala kesi kal ka wala noma wallahi billahi tallahi nte fana se kali ko sungo benda kono nyamin aliba be non la albita molle mutala je mi manke ya jamet albita molle mutala je mi manke APRC patriote albita molle to ko je mi manke ya jamet albita molle fana jela je mi no manke e fin gambe don lo to mot molle be talla ko ko albita molle jela je min ya lon ko wallahi billahi tallahi niya jahani bi solo sande aman koyno man nin kol kame fo jalo sino loren foranka bal solo sande na badi wala ali wuli ala lonko ali badi ngo furew man tara laari mol minima ali badi ngo furew landino wala famu UDP jatoti ani minu ben UDP bota je ibe nyo wanyare kan ibe nyo ngaybela ibe nyo kajafila ñim demal be UDP bi akuyata mbe ne folante sana demba adiyata nte sana demba si fombe ne fol kadun tinana ma jale solo sandem fon la bira kodi ate wululu ana dingulu na badingul ali mo jumale malandi jenal be solo sandem tala fu bimbe tembo mento ali kalkalo UDP nkolu minu bota jebe baro minu fanam bota baro be UDP wolle be nyimbela abe UDP NPP abe UDP let but NPP farata UDP la bala ñun lebe ñola say pate tang ane worawula pate min farata ñobala keta fulata say wo fulolu ñun lebe kanna fanga ka ñoka to lebe kanadi la ñola minu bota ñindonte nata ñindonte minu bota ñindonte nata ñindonte minu bota NPP tata UDP minu bota UDP tata NPP badingol solo sandem badingol ñun le bal fré alla badingo fré o ngaybe kan iko ka sutura solo sandem sutura tal junal bara man ta sutura malo fale kan ñinjela ban wala fale kan ñimira ban solo sandem badingol solo sandem ko keñol solo sandem ni minumo num wallahi billahi tallahi ba Sankara ñoo paré ko bawo tonya niya niya moy to ka wo fofo nya men je ite konton te kala simon la mira niti simon te kala konton la mira ile da samo nte sana demba nte se so wala atulbe tubabu du alka koddu bakatan dunte bulo kono jang mba mutala ngado mo tacc manta sirndal baral pareta ngam minke kata tilim mansala ntakal
itebe siri la konton mi ya lon ko ninga domon kan simo la mira nin tengan siman tan kan da samo la mira ali ko du bakata on kinan ka botu babudu almakiel bali almakiel fali almaki banko mo ko tan kensen almaki duani dal almaki jamindi dato almaki misilme alma ko do dundi kuto fokka fitness sponsor ka fitness sponsor fal kata wo be on ke yalon Senegal billahi walla talla tonya ni Senegal Gambie mu Senegal meta Gambie jewa yalla bak ikata si Senegal ko ko be discourse je ba sangare katel nata kana ko monito jang economy ndi solo sande pour wuri ni demonstration ok solo sande tuta demonstration o min fom be nyaman 3s jotna je jang molu susunde jang il fangol dolu nata dolu manna il wulte man sakamba jang amanke meji jang wukata sai solo sande sa nyaabe fokal na silanko idu mol man tra fokan ko ke nyollem mol man tra fokan fango nim minu be pate killing mo man tra fokan fango nim minu sita belo yadi bi kuma be fuma de badin gambiyankol be koyndo ka be non do leke ala dam malaka be koynda buka non subhanahu wa ta'ala ala dam malama sote minka be koyndi abuka non billahi wallahi tallahi billahi wallahi tallahi mbe sundinde alla long alika kuma nyamin minu wota UDP ibe NPP alla long alka kuma nyami minu beta NPP ibe UDP alla long alka kuma nyami molle kala moy minu haklo wartalti je pati mimbe ko nyim pati fulolu foro de nyata tarla woto la bang foro de nyata tarla woto la bang Gambia banko kam patio mimbe ko nyim pate fulol sanji lulu atul damalle be nyonga be kan say al damalle be nyobanen kan say al damalle ka nyoda yitindi adal damalle ka nyotulo cing ita mi min long say a jawmatal damalle ba ke ka nyola UDP NPP wallahi nin APRC man jela foye singul no te ma nyaato ani bi solo sande saanya solo sande badi ngola la lon ko fit bitun silan ye kulo wala kande UDP NPP ye ala lon ko e balla badi ngo freo ngaybe kanne mba 50 nan tasana dem banko i mantara solo sande freo tudura kan i mantra ku ke kan solo sande na badi ngol ye i mantra solo sandina badingol e mantara ko kule ke kan ye ndema kalamata nimmi yalo e mine ke yafu ha ye solo sandin dinja mala malandi nyimbanko kan bira fata solo sandin kotoma solo sandin doma solo sandin fandin walla fama walla bandin walla batere mba fama tere mba fama teri malu yene jumale malandi ka kube kuto kay fum mobe saje ko tonya imanya solo sandin nyimman ke nyine nyati de nyine bali comme manyi nala wala ba tinna ali be solo sandin ta ya nyale ngaybe kan say albi hani biyal kana ko ya jamene solo sandem fa bilamoro lalde bilamoro en kamilla mo en ko le fali intesana dem basifo wallahi kala ko mantra diaspora be Gambia banko kanja ba sankara nyulbe min foka kabo UDP kata NPP woni minube NPP kana UDP ngoy pati floro
abe UDP nte sana demba sifonte ko abe UDP demba kundarin demba kunda ba abe demba kunda abe demba kundarin demba kunda ba abe demba kunda UDP NPP abe UDP ka ulu fengo le buke tema wala tana sile ka fa NPP bar bulu fengo me buke tema wato minna billahi nyimbe ka tintinyina ko barom UDP te baro bota UDP le bala baroko afamalo mo usi UDP ko la UDP ti ushenda ma falete fani ndimo ko yato bar wo ma tinna amanke demba kunda bate ni wo kete demba kunda rin demba kunda bate wo ma tinna nyin demba kunda rin manke demba kunda te nka misala fale wala tinna ngani konton fa konton misala li je badin gambian ko bari parti fulolu nyim parti lu minu beteng forode ngo nyata tarla woto la bang nganyoni min kawlan wo ka tinting wo mare ka tinting ala foro yalla nte ka fole cemde kel wallahi nte ka fole cemde kel nyim parti fulolu billahi wallahi talla nte ka fole cemde kel because nke jinyala ma miyalon ko forode ngo manyanteng nke jinyama miyalon ko mo kende manyanteng no fa sa metemu do hani fure o misiri me fure solo sende fure man talarinde solo sende fure man ta suturare no harona jeta fana fara demonstration kono bari titi bikka janni bo to moyla fonin komin am misalo nata do ya tof fo solo sende ndam malamu furewte ya jame mi fa nin tonya ya jame ya fa fo solo sende ndam malamu furete ya jame mi fa ba wo itakale ko fo ya jame ma beke fende fo mo fa oto yo ya jame mo jamal fa de bari solo sende ndam malamu furete ba ya jame mi fa ba iko momi ma beke fenti fo mo fa ya jam iko ha barin ko sai fo solo sande ya jame wo da mala fa ba wala fo solo sande atalla manso ala saya mansun ala mala ni ya jame la ba solo sande saya nin tonya ya jame la fa ala mala ni ya jame la ba bani tata jibe kotenke ka kodi ba cika kadunga te bulo kono koyta fitna wulen yo kodo muta ya kuma take jana ya kuma take jana ya kere jibo kono ko alsije ndebe parale ngata afoten de bay sankare ya foten tulo sanden bay sankare ya foten oto silam ya jemelo marifa dunga yin kuma hakili mala bulo mina saytan bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin e fi asida aspo radio ambali won ba tentul hambalu jayila Allah e fi asida aspo radio lam na tare ko taka jangen depuis karo atin tang ani woro na rappel kanyinen karo ke Allah programme ka fa amul bil ma'ruf wa nahyu anil munkar ñu kono tuti programme andi ma se al haba nañu len karo menti bi wala ñinti ko ning mo ko mo se sunno atara iman nafila fo mo se sunno atara iman nafila anim fana fo mo ite sunno atara mo so ñi ngania fo so ñi data fo amanda fo mosa sunno atare man nafila walla fo mosa sunno atare la sunno e ma anania fo mosa sunno e man sunno ngania ko be sunno la sama
walla ko moosi sunnole atare man nafila anin suuro wolɓe ñaaɗiɗe ñonkolu sowol bonne yi ñooto suma mbokkay APRC diaspora li ma doon laajte rek suma doom ndax koor bi ndax nit mun na koor te fasloo yéene koor bi ne da ngay oor ëllëg ak boole si sax ak ndax mun nga oor te jeguloo pour hedda wala heddawloo mbaate naafila loo pour julluloo pour naafila bi ñooy def ndax loolu mun nañ koo def lala dine wax si loolu ko baɗi ko jamata on jemba sa fo se ala haɓaji jemba ke si kega somme e togen ɗa walla kege yakone yetede ɓemede e keñoli si kega sumba yommi mate an ñono kambalata ko sugay o kan o wiyete mollata tooke awo bawo ndewti ganiyayoli nan kañumatu noma ɓeta kambalata kano kan ɓeta kan sugay mbate ndu jukku uyto momu rek du commencé kan sugay momu o ba nafila wot walla bo yetuto bete bukay fukara fano kana suray wante yo bungar ba jake wante le bungar ba jake no me sike na sumba mbani won mbal tentu lambalde la APRC diaspora de la ñin karolo ñinte c'est al habaji be tentu lambe jeyna this is APRC diaspora de sew cham wala akibatu lil muttaqina wala udwana ila ala zalimin APRC diaspora radio yo hanka be mbadi ngolu nko ite mi yalon ko yengani yo tale ila sumo nyimbe beti yala le paye sumo te beti yala ni mangani yoke bare sa alhamdulillah inata nak kadun nafilo la karola nafilo nak ni yake wala beti yata lungolun ka nafilo nyiminke ngake bayro sunkaro mu baraji nyinolati dur kotolom woto abeti yata le natare ka barajo ke kana filo ke woto nyin sunkaro de inyanta fam bambandila katambi kun jande sunkaro kana katambi kartomal parce que munom nafa bale beje fenno mi yalan ko akummayata bake woto wo mu karolati mi yalan ko naliyaje woto alsisum alsisum najita alsisum anu alsalon ko naliya sum ka commencé fajiro fo nin tilo dunta woto al salon wala nyam anen fana nak fenno mi yalon ko sunkaro nyin al salon fana suro la karola mina jele mala modol ka jele ko nte amman necessary amman jarinya ka suro ke min ka suro ke ani min bu ka suro ke alte kanyan no la fana al salo wala nyama suro akumma yata bake modol beje ikafo nyaadile kata kolyalom doron pour ka wuli ka suro ke parce que ni ajibe ni wulta ka suro nyike amoro je dula fo tente o nyama ye fajiro sada andu baraji bale beje modol beje wotalo kamma bisa wotalo kamma kata kolya ko kamma ande o kay anti sura hanima alman ko ni sayba janabe la fam profito ka ko siro ke fa akone correct o ko la ela so iba jale te ibela la le fajuro e yedang suba yedang yena yewuli ko ibina jurjo kala woto yewuli fajiro nyin yewuli suro nyin ke fajiro nyin yo soto ye misro ye salo soto jama salo yo soto fajiro akumata bake woto wo suro nyin amanke wajiboti de suro nyin fana maidat amanke wajiboti bare aketa fenti min kila ayakele abe sunole kono mi yalon ko abete ata ni yake abete ata ba parce que ni nata kawli alayhi salatu wassalam akola yazalu an-nas bi khairi ma ajilu fitra wa akharu suhu kama thabata parce que ako madama muslimolu jongolu ibe lorin ka suro nyinke suro kake ako madama wolbe suro ke kan ako khairo ibe wosoto la de khairo be tente na dorom ibe dama la khairo ko madama suro be ke kanne anin fana naka madama ako subhanallah ako madama jongol be ke muslimolu madama muslimolu hadama dingolu madama
itol be lorin ka sungote juna anin fana ka suro nyin ka nunkundi ka letindi ako madama ibe lorin wala ibe damarin wala ako ate bayla mok wol mol be damala khairo kono ala moyde natara ngafuku ako madama muslimo la hanamadingolu ika suntewo ke juna suntewo ni ikana suntewo ikana letindi ni ko suntewo be skela sab sebin torong ni sab sebin sita sungotay kana je ko sunte hey ba al patu do mandi mbok hey ko al patu bang hey ko bu ka korndom na ni stilo dun ta torong al sungotay ni stilo ma bota ha dun ta al sungotay ako ate bayla muk madama muslimo lu be loring sungo nyin ka tay juna anin fana suro nyin ka letindi ka suro nyin dunkundi ka letindi suro nyin ka letindi ako madama muslimol be lori wala ako jeeda alhamdulillah rabbil alamin ibe baraji bale sotora kairo fana be damala fana woto fem no mi yalon ko muslimolu al si fero ke nin sunteo sita albe mingom minna ala bula alena al sunteo ke nanyolu karaje ko he boto ngani nyulugu folo al boto ngani fenke folo ko la al ngana sungon hani ni wato sita dorom aybe minna abula ayeta yesungo tay faka pare hanata be tamarele nyimil e domola yejio min e jikando ye domandi min o ko la ena tenten be minna bare dal fero ke yesungo tay folo al sungo tay oto momo be lorin ka sungo tay juna kayrote bayla mok wol mol ko kayrote bayla wol mol kono mok min yalan ko ka sunteo ke junale anin fana suro fana ikana fandi bake wala ikaleti ndi bake o fana alsalo wala nyama inshallah mbadi woto ninnata nyin dulala fana nsi fendo fana lafaje wala abe nyami molu min yalon ko sunna mi yalon ko ite inata wultanan dulabe nyamin environment o area be nyamin climate be nyamin inata siko soto est ce que fajiro sitale fu fajiro mansi fajiro mansi ibe sikari wo dulalla sa ite mi ala ko wa in shakka fil fajri jaza lahu an yakula parce que wa ibn abbas qala kullu ma sakakta hatta la shakka wasifal comme ite inata to man soto isikata he pare fajiro sita no fajiro man si fajiro man nyaka fola dasata woto je ko ite isidomoro keno parce que fajiro na dunta kai moro hani ni fajiro dunta moro ifanga balo na fajiro dunta pare tumomi isikata ko fajiro mandu foto fajiro nya adasata fajiro beje parce que fajiro bota subani salta moro ifanga kalo na suba o kai sa suba le dunta ifanga kalo ne wala na ko isikata o kai tumomin isikata kai ko fajiro fenketa to nyama siko kai isikata ako sidomoro keno fona ko itela so sayo kai suba dunta yabula wala na ibn abbas ko isikata ko kula kai oto fere ke fo siko ebo oto korosiro ke fo siko ebo fa ko ay ko la ko sai avec ko irine ko sayo kai mansika abediata wakala allah ta'ala ako fakulu wasrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt min al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad نيمو قرآن آية التي فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود alsi domoro ke ale jimmiŋo ke comme ça ñin suurol min be domoro la alsiwol ke fo nanata koyron fo nanata kole koyali e ko ñin fimu fen fiŋoleti ñimu fen koyoleti yalo de o ifango balo na ko sayo kai hani sayo kai hani subale dunda oto ko itale de yalon sa en ka depending control la time oto mbadi ngolu nyinom kumoti ngami soto bi na datla nyinin karoto PRC Diaspora Radio alama alenso manta bengola alama alen sutura alama alen ke multimin yalon ko akoni abende mala moyrola alama mabe sunkari jamala
wa akidawana alhamdulillahi rabbil alamin mara sina murun kotoke a nyinin karo kotoke ka tentende ni kalama dola inshallah alama alayhim sutra fana e be kato nyimina e piasi diaspora radio ka dino ka fundi fana ka domandingo la faje alama alaynjo ala simbe baraji la moy lal fana minu be la moy rol la fana alama ala simbe so barajo la asikenya junube ka farola wassalam auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wala akibatu lil muttaqina wala udwana ila ala zalimin e piasi diaspora radio e aliha fele memurla nan kali kontong bi lungo la fana kanna programme nyin tentendi mi mu amul bil ma'ruf wa nahyu anil munkar sinna dat kontong my dat ngi kontong bake aning APRC diaspora radio dokulalo be kontona mom atona kontongola my uncle BMC afana ba kontona my mom bal be kontona si alfa al mum be konton hanika bi mbeddu wala na nyaton kolu imam balu alma ala sal sojata kendi ala babil man safana alma ala sal sojata kendi ala anin papa jata anin mol mum muslim mum belela ma dat ifele ngana dum ala tul mubasharatan nyinin karoto yo bayro yi nyinin karo kele ko ninge moy ku fo muslimo asida muslimo yes sungoke tumomen imanna filoke mba walla ka sungoke yewuli o nyama yesungoke fo asida bam yo wo nak mbina mi murula walem ko nyini karo minke ko mo muslimo si sunno imanna filoke walem imanna filoke bare almuhim walem natara imanga niyoke haje fana nsafo ni manga niyoke fo asida yesungo nyama imanga niyoke yo mina mita ndila muslimolu alhamdulillah rabbil alamin dinode tonya mansatala la karola kuwoku alkana nyina ko abedende ni nganiyo lela nganiyo wolem anniya wole katinala ibina mingomi minkela alaba accept laye based on ite ya ngania minkama o yake minkama alabe jola wala ni nata yo jibe haditho ni mim Umar ay minta nan kilabul sallallahu alaihi wasallam ko ako innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa woto barol mume bebe danding ning nganiyol lela woto nabe o nyama jabiro mim be jang wolem fo mosi sungo keno ni imangania jedula nak amari la sungo nying ate sunnate sungo keno la ni manganiyo nyinke sunna ite la sungo keno la pour ye barajo soto ala ya accept ayejo tumo min imanganiyo nyinta alin kana koronto de mafo imanna filo nyinke de manna na filo la bunda la folo de nko nganiyo sunna ila sungo fo abe beti ala ba abe mutala ba ni manganiyo ken ko hani sungo na sunna nyin ila sungo te beti anola nganiyo koma woto mimbe la sungo nyin beti andila wolem nganiyo wolem niya wala nanata fale ko mansatala la karo mansatala la batu ka batu abeden dinganiyo lela woto hana manke sunkaro fango bare ibina kuokula ala bato la salo hijo tawafo umrao kuoku alonko nganiyo wolem fos wolem follow dulati janaba ko alonko nganiyo wolem fos koti by and force fo nganiyo tambili selji muto fana nganiyo lom woto al salon wole nyama ko sunnade ila sungo nyinte beti ala ni manganiyo nyinta ni manganiyo ta wana wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam kila la sallallahu alaihi wasallam aymun fa ako la siyama liman lam yubayyit fi liman lam yubayyit siyam min al-layl
suŋo ako suŋte kenola mote suŋo kenola mote suŋo kenola wala suŋo te mutanola mo mi ya lon ko ite ima ila suŋo ni ima ngania ma fo ima nafilo ke da hanin ko ima suŋo ni ngania ko ite be sunna woto sama ite be sunna le ha bi suto de ngani o nyinta wala bi ngani o nyinta jandi bita yela ngani o nyinta ko sama te be sunna le ha isaje ila suŋo ni asina nafasoto woto mbaadiŋolu alkana ñina wolla de ha alkana ñina wolla woto kuwoku foye ŋaniyo ñinta wo kola ni naata bara asine nafa walatina hani janaba kuwo ni kana kake foye ŋaniyo ñinta woto na tata wo ñama ite min be sundin alon ko i ŋaniyo ñinta bare sai fo mo mi yalon ko ay ŋaniyo tale komi sama musuŋo le ti ha karolo tale ha ye ŋaniyo ta sama wo kay suŋolom ta karolo ta sama ka inshallah sahar ramadan alota sai ni te ŋaniyo ñi ite mi yalon ko ŋaniyo ta bi ko sai sama musuŋo le ti sai fana be sunnale de sai o ka andu ñin suŋo kari tilitan sabalom de ye ŋaniyo ta bi ha fo sai fo luŋolu ñanta wo ŋaniyo tale ba wala bi ŋaniyo ñin damma minna wobe wasalale ahankay ñin ŋaniyo min ta kay ahankay abe wasalale bayro ya ye ŋaniyo ke kama ko sa musuŋolete de foni lanjuro nata wala sasa anin ku kotek bani wonten kay sunkaro lotale andu sunkaro de tili tan sabalon ba wala tili muanin kononto so wo ŋaniyo ñin alhamdulillah ha wo ŋaniyo ñin abeti yatale sai bajelete lungolum ni wulta ibe sunna la parce que yo ŋaniyo tale ibe suŋole kono bare sai nak nafilo dum baadiŋolu nafilo nak wo mu fenneti mi alon ko abe kila la sunno kono ha luŋolum ye nafilo ñiŋ ke barajo ibe wole sotola je ila suŋo ñiŋ barajo wole be lafala wole be siyala ha baramanke ko par exemple ite ni man nafilo ñiŋ ke yalon ŋaniyo anin nafilo sunkari nafilo ñiŋ ka miŋ ke anin ka ŋaniya ko sama ibe sunna le sunkaro ñiŋ al sikia ful ñin dulato al kanata aliya nakindi de ka nafilo ke luŋolum ka nafilo ke kila fen ba mi alon ko momo kawo ke ibe baraji balle sotola abe kila la ko sunnol kon ha pour woto kake akumma ya tabake bare fana ni ma iman chance soto pour ka nafilo ke ha ikanaje ko hente kunu man nafila so binte sunna hani iman tara dula kilin iman tara position kilin alsi hakilo tuwola woto ka nafilo ñinke momie nafilo ñinke sama wo kola ena son alalon ko woto barajo te kanyana de al salo wo nyama ha ninte la sungo ñinga minke bi ala ya mutanye kunu suto nte fana ngawo nafilo kele ite kunu suto e man nafilo ke woto nte nafilo barajo mi soto ite mi make e ma soto ko yo bi sungo ñinga ke ala ya mutanye ayenjo e fana ila sungo ala ya mutay ayejo natara ngamin bara suŋo ñiŋ kono mbele kañata barajo la bo nafilo ngamin ke kunu ite make woto nte min sotola ite te wo sotola woto nafilo ñiŋ kake akummayata bake mbadiŋol nafilo ñiŋ kake akummayata bake alsalo wala ñam alhamdulillah rabbil alamin wala akibatu lil muttaqina wala udwana ila ala zalimin APRC Diaspora Radio aliha maydat ñomde leñu deje safi de kay sen matiko APRC Diaspora Radio indikanen proka banjo nyade jaay ukana lenya di sunkar yano sanenu jitum la programme la yete amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar jaatu wala ko ke ka continue ko ke di wala yolola di kami ko la mukana meti sunkara man manja alhamdulillah ko karamoli tu ko ko bakara gare kay sena ket bu kana kamanya ne kana di islamilla sokori sunna wenya kon wala por alhamdulillah rabbil alamin kam tawna la mantaben yo dugu cenga ke kala la mu ceng jat keti mu kana meti sunkara none est ce que ana panangole nasung mansung ela jak to ke ana filiw dugu cenga ke do ko to ke none est ce que ana panangole nasung
sungeti sunkara ma sungela jak toke angani yaw tanaka aw la ko mutumo ko yeno angani yaw aw la ko mutumo da o sungela pene jak bang kon ba ce ngara bobu ñanu cen ku cen ka baje na fa fam pore jat yonu manje alhamdulillah rabbil alamin te pore na fayati sure pore inshallah da sure pore wa for manje ana warno karro force wala warno kan ko yo pore inshallah ko mo jomu jikirado mikado rew kanem tewno la tawfiq wa panile ñu ko toke dikay se mo ñamati ko programme lo la do ngara yejewum min izaati diaspora radio ande ngadu yenom is aliha en quand même tay ewno la kayray de sutrola yo kon ku tenga kiya folo wenom woni jembe jole mo di sendo bu kanawk mu manyamati ko kapana kete ko bete emite wala ko wattonga ndaw dimu kana burum tu wenom si wono raseno ka ngani yak e mon dujo sof dibeyte bi amati ko urene mbejo be kan yenom anniya parce que folo Omar ne selulay se momedi kurima kana ngalonda bonya sallallahu alaihi wasallam atiko wa fo burum tu roko burum tu wodi man ujumedi ka wono rakiyadi mon sofum be jole kane men woru yisenum di beyte be wononde jole be kane emte waje be ngare non ni yaya maka ningalu hadise tate menenu e abonya Omar ibn Khattab ngalo da bonya nana bonya nane innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa wa man kanat hijratuhu ila Allah fa hijratuhu ila Allah rasul yenom nane uroka burum tu wo mujume di si wona rasiyade no ngani yaya di ko wona wonorum kon tenom pani mondi jore gimati ko baccenga rabi obunya folo mbi anosani no manji momen nyamati ko ajembe sungay pu sungum man ulako memo mati ko fa flenga fe sungay fujunjum fet balata fujunjum kon nya kajom wala nak pu tonga kon nya jad aw jad fukara fenya aw jad nuwara no ngarsi wona la sos nyum no ngania kajom ambeso o kantumo nuito mo bujumo lono njo nyanya ba sungere bangono to sungay kala lete jakon anosanu manimati ko kas sungay yele tangon ne jak bo aw bangan yawtu aba wono rutumo honoto parce que roka wutu di ngani ay wa muju mo katenira go matiko hane kanyo aka janaba foko ngania bi janaba yate jak selije foko ngania wono rumo mi selije jak kasali ak fokmo ka hije foko ngania niya tawafe pore umra foko ngania wana so jembe kate ngani ay jembe kay senak wononde jole kanem te we jembe chamu me di buraka bikira wonu roku mum di wonu wono rumo mokati ni ragu mat ko niya mogal ku cenga kiya ponu jala bira bonya sallallahu alaihi wasallam qawlihi sallallahu alaihi wasallam ne nare ko mati ko la siyama liman lam yubayyit siyam min al-layl mati wama sungle tangole ne jak di anu manje awono rumut beti o beje sung yana angani umut o beje sung anu nen wanu ngani ene sunge kajam aw jan wanu no ke ngani ja wane no ken fukara fe jat ngani amudu ujuk aw kajam sung biti wito jam mun u continue do sunge ya pe jak iri ngotu ba ire god me kana filia folo de sunge folo nende ngani ya nende ja folo kana filia kiri ngota parce que no kucenga ke ko kuna namdo podi kana filia inshallah kon wala ko muslima mbo manja eno mamati ko mati aw asunga nak monji wo ungani uti jamati ko awbe sung kajom sunga ya lete jak wono so jembe kane dal unga khangani yake wodi ko kajom jibe sung ye jembe katembi balata biya ukanjabo bi ubaj bacham ko jakum jijim jakum jijim amma nyaw jala jabe kapana ker kana afiliak kanu rek nyanda ana una afilija sunga ya pe jak panene ahankai una afili uti ja sunga ya pene jak meti wama kana afiliak wa fona bonya kane andun jajak manana ujokan di sunna yola ya jake manje ana afilium baraja bunu jembe baje di umana afiliu to leji nam parce que ngini na afili di bacha bolio sunga nak yo di bacha bolio sunga wajembe katele te jake no ungani utu ja abesu teno sunga lete jak bari nya una afiliu kai
yo kadi jak mo ne inje ina filo de nyaanjo he inje billahi inje fuke ni jinni kana filo nyaanji kay jaadleti sum parce que fuke ni na filo de jak mo ne mu na filo tu nya sunga yalla te jak dipore nungani yangane au sunga ne ringu e nunjuka jo flenga fujunjum nya flenga ma fujumunya wala tunungani yangane ha nya bangani e bande to nya sunga nya flenga fujunjudo to nya be kabana ne dunyene de ngani ya yoyu nya anso nulo ko ni ngani ya kila ko nyanya me feka mujomora e kajo mujonyo sunga so mujon e kana file kurindi ngola to nafile yo kante mankan au nyaaje hani fuken wara no nafile parce que buka ko so kana file keno ngani yaay nafile yeno ngani yani kana file yak ko so keno ngani kana file ko kunya fanko jalo jojo abe kan ngani njejo kana file nafile sun kara tarawih kana lenya kon jakunji jim totunya wala nafile ya kon moma metuko ana film aw fangane baraja ana film tunde parce que ngeni na film fuken baraja bol ko bob dinje yo nuita bujumo wala tunu sunga yalla mte yabyo me chama aw wonu sungum jak nje pode chama wonu sungum jak woni na film fuke chama jaawle te chami de parce que na film ko wa pour ala to reade kon fulenga fulen feti wala to kam mingen enyes baraja kon ji sofling manji minge man baraja ci la bu bajo ju minge na limo baraja ci la bajo karankete alqur'ane si azkaras kamino ko weddi nyaaje azkaras kala ka mu jantena si kawandas e jaban ko tafsire alqur'ana rutuudi kamiga ke diine rutuuji waran jillita de mu kanam kino mu bisi abo fanfan man famman nafawla e puju pam benenola angore mu alqur'ana mu karanu karam yotu wa fo baje nafa yema ko wa fon man muhim jiddan wallahi nyanya mu ujala jabedi fana kana afiliak naka ujala jabedi kasuriak buka kujikere juke matiko napina hay njo suriya jaru buka ka juke matiko ka tayala keti ayto ja suriya etinge ko mol kala mana to titwala nyaka suriya balanga be bane su fajire eno kono keni nyanya su fajire kono ko lo tito rayo nya est-ce que pambe mang nyaati to la fokuni be ko wakili be ka sali suba bala findo buka kata kole ya kila yoynya nya yoy litene labangay ya njo jardu be ka so jaw njilione nya puju bala nga muri na profito manare yare na finto nya jakmbayto andu non nya ka finda ko nya punu finto fajire de wujila tu nafil ubajio suba fayo de wujila tu bajio andu jikanu ma to fanfa andu hani ko ne letimeti kasuri afanko bare ko nuyito musali suba nuyito so dak ngade kata ko lete elat kayta be ka sagal subayde yo ando sura e pora nafa yemo ko yondo parce que abonya na rasulullah alayhi wasallam nane qawlihi alayhi salatu wasalam ne marag meno nane la yazalu nas bi khairin ma ajilu al fitra wa akharu suhur kama thabata kama thabata nane le bay muk le musu tingo muk wala kayra bugilata musa e fota de bukan kanu manje kayra lata musa fota muk foko continue de bukan kayra majaka kan bukayba ka sungali e ka fumali sunga yodi di kanu manje poret ka reyorem suriya yodi no wala ka suriya ko beto tota tan lofto de kasaliak kan manje sureli manje nda ka sureli ke no nemo subay 6h30 es subay 6h30 yo subay saliye au 3h nu to monone kasuri mu jaw finto nu to 3h no suri wala 4h30 bobu no suri te subay yo kasali tatenya di 6h30 au nu jaw suri 4h bobu 0 minute wa ayna ba ngana bu bobu to be makade bi 4h je ban 5h je ke ban bi titi 6h je be 6h30 mi sali le mode kon kalle ka reyo le kan manje panana ko ode banye sure yo la mebi ni 10 minutes bobu ma wala naka 5 minutes wan du ko wadani fajire ko kunya ko moli mu jakom de on manje ode bane balanga ne fambe jaka finde paja man ko wadani fajire wana kila puji ko pona wokili manager sof selije panaja be de misra ma sali parce que fajire yo nya def dikan e subay so to kunora kon kala ka reyo rem kasuriyak baraja
to fam be waje nafa kayra yoy to majakam to mom emte abonya nana majlakam le mu bayi mu ko baje di kayra li kala kadi kayra li kana kan manje kemba ko manje ko kayra le bayi mu kenon bu kay kan manje ka fumaliyem ndi poratu karayurem ka Suria ne man sabati meno kas fumaliyem kenon mu 7h0 sunga nane wana fumi kon soko utato mi sangen sinyayom jama ko seka buyun fume ering lo jana lo ko nene boy jiko ako mani la beno sunga fume erin ni rete mu jaw fum sunga ya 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 yo fa manjake diporet qawlihi sallallahu alaihi wasallam ko toke naka hankay aw are no fume sunga fumali nu nafa pore di Suria kanto di anu manje poret o na jala ba sika na sikan o mana jala ba wi tu gaba di fajire da est ce que fajire rindi tero mo rimore fajire est ce eri ndi wala remote kon aw nda o ana kila nangon na continue o buna warna kan kon ana kila anu manje aw nu aw maji wi tu gaba satuti bare fajire dal fajire rino de fajire dal fajire rino aw mujumu ni ci ker mon nen meno kon ana kila nu ngol uri ngam jazalahu an yaakul an nuri benen jembe seti man ko fajire ne parce fajire wallahi yo no kelo ayno afambe ma fajire ndi fajire no ko aw do be seti kon enu setuti mari ko fajire ri ngote kon aw nu ngol nuri na seti nu rata makate nane wa in saka fi fajr jazalahu an yaakul na wa ibnu abbas mi ngalo meno hadise nene ibnu abbas na rek nane kullu ma sakakta hatta la sakka kon to nya por ngon umanymeti ko waje umanje amanje sika ubatu sikan to dum wonu manje ngalinga sika kon jaw yoki furu zakkan ubatu wegi to gabato sika eleto onya bamba kon amte ware yone fakulu wasribu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad kon jiri manjiran de ayat al-Quran jiri manjiran yoku setu jaat matiko urere rafita urere laine mun bonyoto jo bonyoto yoku seti kon nonu nyana jiman matiko fajire nya jiman matiko nya ballo bambam nyaati nya jirete furi jirete barana yo wafu wasete de kon ibn abbas baragara bola matiko kullu ma sakakta hatta la saka kon kare bambam fakulu wasribu hatta yatabayyana lakum khaytul min khaytul abyad min al khaytul aswad kon tonya wafu wa banede kasankana ko bamba kon wala ko muslimak muma nyamat ko diine la momene ngalo la meno mburagala munu kana bukan kajebe ko wakili munu sofa link di wono ko ne momunya munu kana o kata diine la ne mon ko mura ko nyakaragala ko kamanje ne wala diine la di sunelo la di mon wonu kana burumtu soko docteur mufti ibrahim asane jejo mba senola bungar bayaje bangan bayaje dim kana menya on uri bena fanfan manjembe kana fawla pour ma pour topotoram diine yolola pour ma pour chokoram diine yolola islam yolola wallahi di kumura ka burumtu usasa burumtu wonon di karagalulak emtekanen njikan ko jama ba diine yolola topotora yo fanfan mo kade ji wakili ka jantena keti komika kam kana ko nyaka mikenulak ujambe furima fetu men ngar fetu ma benen wani jilla moru manirinen punu joto akara mom na wungen fanfan punu jogo acen pore wana ala moru manarinen ampuna na wungen fanfan pujo ngar ja ujojon burum tu ayjo kana lonna kon ji sawari way manji wakili ka jantenak munu kata si musikas nu kata weekend munu kata ka jupa ka jikerak si problema si dunia sa jupa nya usenya munu ribena dine la mu topotorayo wure elang yemo chance yemo keti utanu ngono topotora diine lola kono kanen to na sutura mu topotora diine lola nemenemete e mango meno kon utene yem ka be rewle tade di no ke jap e puis diaspora radio inshallah e manu joji keradi fulemet faf manda e mi joji kedi ko la fak potake e bi kalama wolof inshallah mi kanemte mambi sutura e puis diaspora radio معكم عليها من المملكة العربية السعودية كلها وأنتم بخير وأكيد دعوانا الحمد لله رب العالمين.